Cov phooj ywg, coj nej mus saib lawv qhov chaw ua txawb na. Kuv nrog lawv ua txawb no, nrog lawv qhwv txiv txawb, nrog lawv nruab cov txiv txawb no npauv coj mus txo txheej txhooj txheej txhooj li no. Txheb tuaj hais lawm, qhov chaw no qhov chaw kom lawv nruab cov txiv txawb no hais mus rau Suav teb. Coj nej mus saib os, coj nej mus saib. Los sis cav tias ua txawb ua txawb no ces peb tsis tau pom dua na, tam sim no peb pom lawm na. Tam sim no peb tab tom nyob hauv chaw ua txawb. Nim no pom lawm, no los sis hais cav cav xwb ces zaum no pom. Zaum no yawm Suav, yawm Suav tab tom los qhia cov Nyab Laj ua. Lawv nruab tsis tau zoo tsis haum yawg xiab ces yawg tab tom los qhia lawv nruab na, yawm Suav tab tom qhia. Cov no cov too nyeeg ces nruab yog txiv txawb no. Peb no ces no tab tom los ib co na, tab tom los ib co pem hav txawb los, tab tom txo laug ib co pem los yuav ua. Coj nej mus saib qhov chaw ntxuav, coj nej mus saib qhov chaw ntxuav txiv txawb na. Nej nrog saib os, nej nrog mus na, mus tom ntej. Ntawm lub chaw dej, lub thoob dej na, ho no yog ib Suav tab tom saib li. Cov thoob dej ces tab tom ntxuav. Ho no yog ib txoj kauv ti ces ntxuav tau txo mus saud lawm. Nej saib, nej saib os, txoj kauv ti. Lub no lub thoob dej ces ntxuav, tab tom ntxuav ntxuav. No luag hais xwb ces no tau pom na, tsis paub tias cov txawb no luag ua zoo li cas no, tiam sis tam sim no pom tas lawv ua.